Joe. Kapin the booze, then booze. Siyarobe ngenabuzo ba ngithanda uraw slow. Awe. Kanye raw rough. Awe. Kanye raw. Nje. Just nje. What the fuck? Athi ngimelo yakho. Uraw slow. Yazi mfethu. I feel like mfethu ngasikumamele yonke I know mamela umculo. Yabona mina nami buthi arcade. Sithini sinqasa? Tela sinqasakho. Xa sithi arcade. Sinqasa. Or like arcade. Like you depend because it's my favorite song on the arcade and remix to Ignition. It's in kind of. And like it's the remix to Ignition. Yeah, but then you la moment you get it's either number ngala okanye two ebola we listen we listen kulo so mna into endithethayo intoni itshintsha kangaphi la ngoma ka arcade bounce you means kangaphi ndabuza kaloku ngiyazi kaloku mhlawumbi more than 3 times masithi kay 4 and then bekhumlo zokubuza like phone uqala ngazo zonke mamele reggae ithi xuma I understand Nabo kubekho like i slow jam asi relax slow jam sounds house when you say no by indoni but Nadia Zaman but dinga control why pace umculo don't control antet no mamela nje like ne funeka like buzo mseo uthanda like enough sex or slow sex ikhona like xa uqala uma sex for sure uzoyiqala slow awuzobe ukuthi uqala slow nina mamela uqala slow nina ngwachi moto and then mamela simame yadependa mamela like kukho abafana abathanda slow motion on sure then bakho abafana abathanda rough sex then some applies with girls ezithanda like slow motion then ufuna isikari kufunda umzimba wakho ebona ufuna isikari kufunda umzimba wakho kaloku ndiyakulona ithethayo bana ingoma ngcinezela lapha kwenzeka ntoni kaloku ndiyakulona ithethayo ingoma itshintsha kangaka like yakwazi usiqala bona okay ndizawutshintsha like 4 times or 3 times abela mna lena picture lotshintsha kwa ufuna rough sex kaloku rough sex kaloku andikwazi mamela jiswam mna into ndithethayo into eyi-1 njeba ndingene ngezingoma le way nina nibambe ngelinye hlobo umna ndinalaa nto uba khaze nazo zonke ezi-rhythm because andikwazi kaloku dog I don't know you yabo so umna by all means funeka ndikhangele zavala ungcola kakhulu kuyo kaloku zama zonke uvele that's the thing yabo umna ndizathi ha okay ngqomo okay ngqomo yawo tingqom lo yabo tingqom okay nanko na tingqom nimbone nanko ngqomo yathatha yakwazi uphuncuka ke kugqomo ke ngqomo kwenza kanongo igqoma sozifika ingqondweni igqomo aloko yala mashitani understand nina nithetha andithethe ngamculo sendithetha ngepace like igqom ithi yabo and then ufumanise i-slow jam like di and then noma isingasabi bethetha isingqamo seniwebe di but also slow doesn't mean soft. You can be slow and hard. Yona nto mna eyanisebenzelayo ifunda kwamba xa kuthiwa go harder mna ndiye faster ndiqonda yesterday kanti no not la fast kuthiwe harder kuthiwe faster nathi uyifunda kwam lo way kuko uthi go harder be fast kuthiwa hard well so you slow ne but he hard yayibona we awona nivila like certain one kandi nani nifuna unqowa lento nithethayo dim lo itsaleleyo ne hayi olen kandi morro long ithi xesha for YouTube kubo dimorro guys va kunqoko kodwa otherwise nofuneka
So phone it. Awe. Nothing at it. Nifuna noni. Nimba. Hey, I'm not so friendly kukumisi nimba. Namda kule pia. Otherwise ngalo yiva lo ndo ba okay ngifuna ukuchukumise la ndawo. They go away. Come here. Okwanamhlanje Awe. azithinde forward idefter Single creative control. Yo. Bobra. Since it deal is ngolo. Snake guest is defter. Sponsor all of a sudden. All of a sudden, we got sponsors, bro. Since when? Hey, I'm Bashley Kak. Sponsor. Like umziba fans. I got fans, bro. Telephone now. Ijanjo, telephone now. What they tell me that. Banomona band. I guess somebody. No, like in where? Like telephone now. Like in the crane. Hey. I love you guys. The C word. Celebrate. We ain't there, bro. Oh, well known. Yep. Well known. Yeah, we can put it like that. Yeah. Well known, not banana. But after go, I feel like now you're attracting the negativity part to the positive. I don't know the map. You and this is a commissary, yeah. Already. Yeah, in Orlando. So we will go. But get boy. How's your good? But the chats. It's continue kama. Who's it? And I'll tell you kama last one chats. When I go to the town, no big knowing like it's synonymous with the konya. Is it now when you It's a name, but it's like synonymous with the konya. In Chakai to Stoners. But also say a seller sometimes. So? And then sometimes like it's also a seller, that's a tennis so. Funny, it's in Chakai. Stoners. What you was so on camera when? Which one was so? Oxley question. What the fuck? And the money paid me serious, but okay, who's no serious? Couldn't be so. I'll try. I'll see. That's not a no. So I'm running him. Unjan bawo wangu. No, nani better me go. Okay, how I better you? Times 6. Go So also by you better you times 1. No. Not even better. I'm not even better, I'm the greatest. Kuba. The goat. I'm the goat, but going into the poly when I saw someone I noticed. The goat. There's no need to lean there like a shame because I live for man. They know in the leg. Kalu kono bana bati bananam, nebo, but in the land of Baba to ban that time, okay, Buddha, if an empty down for me. Kage ogunhlenda abantu abaphulileyo elenge usipholile indlela siphole ngayo siphole hlobo siphola ngayo lewe amba camera they no need bayibone but bayifeel vibe and I feel nya jonga lento bayithetha ikoni kakamike ya comment ba umna indlela enthetha ngayo like ngithetha ngathi ndiku 3D like story in this balsayo. Oh, like, yes, feel like you feel like it could 3D, like you cool so yeah. Same shit. Yep. Disease. Disease uyifumana xa ulonywe like indakumbe esuka ku jungle. Disease and the only way to cure the disease funeka ukhotwe isende ngonyama
Ngonyama, no like serious, bro. Like, what the fuck? Like, hey, documentary radi bugele le hapa. What false? You la sister jo. But you are false. Like he says, no one let's be scared of Brian. The ball sells kaka. Yes, Joe. I just you think it's just the Gladela, bro. Yakumula, nature, but calculus still. So le lion. Fuck. So never so away. So le lion ge ukuya inchaka yayo. Ithini njaqala le lion? Kaloku lion icure. Icure ye lion. But there is a disease. Yeah. Indakumba like serious ananobange yase. No mamela kaloku mamela. And then noba yase Congo. Okay, nyaphi le lion but yalapha eAfrica nca. Yabo bloodline yayo nca like original eza lions oqala ezaweza nezawi. Yabo. Awe like I ancestor ezakaka. So bulunywe la kaka la ndakumba. Kitye ikazi la shit. Big lumile la we motherfucker. No courtesan la we. Yathi qina sister. I false. Like says gitela nje. Ekumula ngokusibuye baba. Yo guys. And bora le no yazi izikaka ze disease la we shy way la we. Kufuneka kufumane cure. Aso wish kufumane cure mfethu. HIV, TB, Ebola, Xenophobia. Xenophobia disease. There's a guy that commits xenophobia and a disease. Like serious, I'm gonna call a brand name xenophobia, no by disease, man. Disease. No way. So, I'm not so xenophobia, but disease. No, mama. Literally. Like serious. But like, what if neka beko cure disease zonke? Yeah, like it disease called xenophobia. Xenophobia, Indo. Bonus away. Xenophobia. Bro, like serious, xenophobia, like my disease, bro. Yeah, bro. All the way it is la way dog. Huh? I'm from my disease. Like xenophobia. Like my man. Specify. Go back. Okay, but all. Oh yeah, why? Okay, no. Because like ukhomo semaxashobana mhlawumbe kuthobana oh my friend as my phone ne kwenze la ntoni yabo kubakho abantu ababafunayo my friend yabo which is not isonke siklando yoba guys ngabantu abayazi yes siklando disease yonke lento uthethayo noba uzothetha uthini noba uza explain uthini jo ngezenzeke ngoba lihleke bekena hleka lahleka ba disease njani la we asenze ngeke korororo yabo even ikhona moment ngqondo yanga sekumsibhalisa la plastic yabo but thini cho kiwa siyeke asikwazi interesting siyeke veo plastic don't care I think but andiyazi uthini yeah, but at this moment, like I'm so proud of the way, but the session is a guy, yeah, shit. The same shit, girl, is ringing ayo. How? Yes, xenophobia. Kukwabandu, kalukleno tetaye ba. Because they're deep, so close, is that? Kleno tetaye ba, kukwabandu abambati ngaye ba. Ah, my friend, Kwabano, hey my friend, but such a no, it's xenophobia, you disease. Just like London layer.
ungafumana le way ungayifumana diye kulo way but diye deep askisini guys too much sisukile kwi-xenophobia suka ngibona usukile kwi-xenophobia kansuke thethe nge-disease ndizandisiza ne-disease isizathu sensithi i-disease i-xenophobia yile because you can't exactly one they are funny you can't like no lakaka no xenophobia guys sims ekucaphisa caphela abaxhosa zacaphela usims so ngokuxa usithi amanye amajita ayabhutisa kaloku la majita kaloku wacaphele la abhutisayo suba ngokuhlangalo asikwayikwazi naxa that means ngoku yazi ndiyayithanda le noba i-reverse psychology le ndigqiba yenzayo njani anokucaphukela like uhlanga lonke yayibona xenophobia into i-disease yabo ngosiyaphiqanisana ngalakaka i-disease lakaka ayonto fambi yenzeka leyana guys ibhoda zazanathi I know ibhoda zazanathi i-disease lakaka noba zazanabani senje akho borders emhlabeni sezikaka kazibamba still umhlaba umphela apha zabethi ithambo zabethi ifence ibona lawe iborder yami lena wena umbimbi wena ungomnye umuntu because ithawu ngapha kwethango lami into empilweni ayichayanga lo way no creative control members go phone see record pendule faka uspeak mpendulo ufaka uspeak creative control member awe the Christo the lover chai ikhani we chai bra awi hello Is it wrong time to call you? we are live on Stoner Chats. Beautiful time. Oh, fuck, hi. I'm doing Stoner Chats. We are live on Stoner Chats. Oh shit, I'm also stoned. Chiba. Okay, bye guys. Sorry to disturb. Fuck is the fuck? shata ngawo nje na so shata ngawo nje na bano phone leyo apha bano phone le the babes is with the babes the babes is with the babes that with the babes I don't know. Ikiwa inagumba. Ikiwa inagumba. Send no, I can't wait. Make good decisions, okay, love? You choose one for the both of us, okay? Yeah, tip. You good, man? Lucas. Oh, it's not. Imagine. Choose one for the both of us. Send pictures. I also want to see. Coffee babies. Yeah, I mean, After the please, Cookie man. okay. Cookie man. Just one. Mommy. Just one. Just one. I'm not doing mommy. That's my message over here. Okay, now you see how I got here. But anyway, go back to Stoner Chats and finish the episode. Away. Okay, bye guys. Shut down. Away. And there was a shows like that. Oh, we just got a call from Batman. Hey. You're alive, Joe. Yes. And hi. Yes. Speed alive, Joe. On speed high, bra. Yes. Tina Rosalina. Basi mbani so. Kwani kambiza na Rosa Bugs. Rosa Bugs. What the fuck? Amazon. Brooklyn 99.
Brooklyn 99. Rosa Diaz. Rosa Diaz. Rosa Diaz. Well, Rosa Parks. Zangafuni yabona injury ngalaxeshelele apartheid yase-America bayihlele efront ebhasini but then abantu abanyama bahlala ebhek ebhasini Kame blaka blaka. so kwathiwa kuyo manje bahlala ebhek wathena ayishayi I'm not moving. Rosa Parks. Rosa Parks. John, yes, nijambile ba amaqhawe zawe. Omarose. Rose. Omarose like back. Zimbokotho. Is it now? Is it never know? Manje uzenze lost one ukubuza yini. Kuba nje uthe abantu ngamaqhawe zawe so nabuza why izotsho ba ngamaqhawe. I understand when and why ndizotsho. Nobody understand. Eza wefoni zakwazi ukuthenga these bikes. Yes, the episode age restriction. Yazi za wefoni nchoma man. Namnana watsi bayithawa ines bikes. Buye so. Spikes. Like I choose one is bikes. Spikes. The data lapha kume hangi like masimba. Like mna mziyanda moy soze tsibela kaka. Lamnana wayitsiba la kaka. Onqonqoza pha kume Romeo. Kodwa ufuna wena. Listen baba. Yes. What was the festival? Yep. What festival right back? Yep. Yes. It's been on that. Lost the kaka. Hey, who's it? Fula. Hey. Okay, ndivule first fancy to boy. Akazanga athi vule. Chikele nami ngapha. Vula umnyango. Xa ndivula umnyango angene, entyhala nje. Yeah, angene lanto. Hey mina ngqone nami ngqaba. Hey, kanivale. Jani songatixo man. Kuyatixo pha kumendlini ngoko. Yeah. Songatixo ufondini apha mna. Yabo? Ndihamba ndoshela nuke hell. Elanuke emnyango yo egate. Xa ngifika egate, hey, gate hayibo. Tixiwe efondini lewe. Hayi, kwenzeke nona. Mna ungene njani? Ndibuye. Ngifike tile yo kitchen. Tile igcwele igazi jo. What the fuck? Yeah, and lost ke ngamasimba westo yika nokoyika ke igcwele igazi. Boom, nje tile. So landela iqhondo ke ukugazi lawo. Angena phezulu. Ngifika. Uthenete lawe ebhedi. Uzethi fanele. Qala masimba waso. Wamene nkazana. Jamene ngazana. Fani injongo ubana bako apha nguwe fanele ngenxa yento. Why ifonze quick nalamntana wakho ubuyazi bana umuntu wakho kubani umntana? Kulapho Exactly. Mamelane ikhona like mhlawumbe beni kwi-group then wakubona okay mhlawumbe bume nalo mntana ugqibela ngakho ukubona buncokola nje ngosona so yena khange aphinde akubone like usukile kamntana or memory yakhe igqibela ngokuya bekubona ume nalamntana so ingqondo yakhe imbuyisa wasangakuboni imbuyisa kubantu ba okay bencokola nalamntana so uyolana nalamntana ne then for sure uzawuriska akusibithanga because kaloku ufuna ubona uba mntana ukhona nyhani na. And what if you want to quick what there's girlfriend and like I'm a German says but I'm a girlfriend I was a psycho like a one form of fixing and Congo as club so full and moving in Jan. After cabbage and cab. And then we can go for exam. Fike njalo ngeqhubeni yakho. Bantongoza ungavuli kwazi ndakwazi ngaphakathi. Uyazilamba ngaphakathi. Ngibona Bamela ne. Like uzamfonela ngisuku ne. Fanele. Hayi ndilele baby. Okay. Ulele which is like hayi baby ndilele lapha eSlovo ne. It's fine okay. Ndize ndazi usulele utholele useSlovo. So ndizoze expect bakanqonqoza ne. Avule yabo. Umqonqoza akavuli umqoza ifestela umuntu akavuli.
awu kaloku utipile but ukwazi like mhlawumbe unqonqoza angavulile ufone akasayiphendula ifone which is mhlawumbe uyayive nokuba okay uye yabo kulapho ke ingena khona into ba funeka ndikhabe icabo ke on by like 3 nenza i-actions ezi-drastic mhlawumbi kuthe malilo ayibo yazi bra mhlawumbi kuthe malilo yazi bra yabona mna asokisho nanibona mna yawe yes here funny just imagine phone nithanga fethu always bikes phones always hlabayo fonini nesa insimba yobhobho ayinsimbi ihlabayo like ifoni namasimba unamanxeba jo wamathanga usike nezandla ngokukhwela phaqo yu isibini sale kaka wala mana nganyathela nesitene natsiba aweke ukubone ave kabuhlungu ngasiwa no akwasika kaloku like like naye umdelo mntana amasimba neyo kwanomzimba Kontrol wa isiyeke isenawo nje lithoka ubuza ngowa deftaf ngowe like wakawancancasela ngomnyaka lo ithi lo mntana masijike bra yathina kaka masijike bra bangomntana masame ngoku hi sasi hawangi oh you are la way bra utheni lo mntana yesisibawlo utheni lo mntana utheni Joga bra yam like kana ibali lasinzinza tsiba kulithango joba nguye like yeah ngambona ubhala kumchitela kuyancancasela Javet kubasele yalo mntana yabo bra like fit khona fit isidyolo fit sidefta guys yabona weso ijoke lawe ude woyikela we no sobantu yika qha nibaleka idrama phone ufuna utsiba ithango you didn't understand wena idrama isofela pha awuzotsiba ithango jo ithi banguye jo uzotsiba kushiya unye apha ithi zakushiya unye apha idrama isofela pha ja uzethi like manje lo soyika ngayo bra like usa no bra masijiki ngoku saphinda simike kwele nduli masijiki ngoku abafuna tsiba kwelithanga kushiya unye apha uzethi utheni lo mntana like isoyika nyane kaka lo mntana I lost and yes na madibalise ithi I know yeke ithi ayeke sayithetho okay funa iqala the way sadibana ngayo noma papa sure